السلام عليكم. في هاد la vidéo ان شاء الله غادي نشوفوا واحد la partie جديدة كتجي après l'algorithme du simplexe، وهي la dualité. Donc في هاد la partie اولا في هاد la vidéo غادي نشوفوا la notion ديال dualité و la solution. Donc في les vidéos précédentes كنا شفنا l'algorithme ديال simplex في le cas ديال maximisation، في le cas ديال ال minimisation. Parmi les questions, donc غنحاولوا نشوفوا les questions اللي كيجيو le jour d'examen. La première question كتكون la formulation, c'est-à-dire انه كيقول لك écrire le programme linéaire qui permet à l'entreprise ou le producteur de maximiser son profit ou minimiser le coût. Donc la question 2 كيقول لك résoudre هذاك le programme linéaire soit en utilisant la résolution graphique ou l'algorithme du simplex. La question 3 كيقول لك écrire le programme dual et déduire sa solution. Donc هنايا في هاد la vidéo غادي نشوفوا le programme dual و la solution ديالو. في هاد l'exemple اللي عندنا maximiser z égale 2x1 plus 4x2 plus 3x3. في les contraintes عندنا 3x1 plus 4x2 plus 2x3 inférieur ou égal à 60, 2x1 plus x2 plus 2x3 inférieur ou égal à 40, x1 plus 3x2 plus 2x3 inférieur ou égal à 80, avec x1, x2, x3 sont toujours positifs. Donc هنايا غنحاولوا ناخذوا un exemple ديال واحد ال producteur اللي غيدير la production ديال par exemple des tables, des chaises ou des armoires par exemple. Donc هنايا غناخذوا في l'exemple ديالنا x1 هي la quantité des tables، وغادي ناخذوا x2 هي la quantité des chaises، وغادي ناخذوا x3 هي la quantité des armoires. مزيان، هادو هما les produits. Le producteur خاصو des ressources او des matières premières. Les ressources اللي نقدروا ناخذوا le bois, les heures d'assemblage ou les heures de finition. Bien sûr هنايا 60 عندنا هي le bois، غناخذوا 40 هي les heures d'assemblage، وغناخذوا 80 هي les heures de finition. Et donc x1 يعني الا بغينا نديرو la production ديال unité وحده اولا ديال table وحده، غيخصنا 3 ديال le bois. من le bois خاصنا 2 من les heures d'assemblage، وخصنا 1 من les heures de finition. كذلك الا بغينا نديرو la production ديال chaise، يعني unité وحده، غيخصنا 4 من le bois، وغيخصنا واحد من les heures d'assemblage، وغيخصنا 3 من les heures de finition. Aussi pour les armoires، الا بغينا unité وحده، غيخصنا 2 من le bois، 2 من les heures d'assemblage و 2 من les heures de finition. Et donc حنا on suppose que واحد l'acheteur غادي يجي pour acheter هاد les ressources اللي عندنا اولا هاد la quantité كامله. Et donc l'objectif ديال هذاك l'acheteur, c'est de minimiser le coût. انا ك producteur, l'objectif ديالي, c'est de maximiser le profit او le chiffre d'affaires. Et donc هو هذاك l'acheteur ملي غيبغي يشري هذوك les matières او هذوك les ressources, l'objectif ديالو, c'est de minimiser le coût. Donc غادي يقلب على واحد le coût اللي نازل بزاف. Et donc الا خدينا x1, x2, x3، هنا عندنا في ال dual غادي ناخدو y1, y2, y3. Donc dual هو l'inverse ديال هاد le programme linéaire اللي كنسميوه حنا primal. هنايا في هاد max z، هاد le programmation linéaire اللي عندنا كيتسمى primal. Donc l'inverse ديالو كيتسمى dual، اللي هو l'objectif ديال هاد le cours, la dualité. Donc on peut associer à chaque programme linéaire primal. واحد le programme linéaire حتى هو dual. Et aussi on peut déduire la solution ديال dual من ال primal. غنشوفوا la solution après. Et donc الا كان عندنا le primal est un programme max, le dual غيكون عندنا un programme de min. الا كان هنايا le producteur, il cherche à maximiser son profit, هنايا في le dual, l'acheteur, il cherche à minimiser son coût. Donc الا كانت عندنا هنا x1, في le programme dual غتكون عندنا y1, x2 y2, x3 غتكون عندنا y3, d'accord? Donc هنايا هاد les y غيوليو هما le prix ديال chaque unité من هاد les ressources. يعني غيكون عندنا le prix unitaire ديال le bois اللي يعطينا la quantité ديالو هي 60، وغيولي هنايا عندنا le prix هنايا unitaire ديال les heures d'assemblage، وغيولي عندنا هنايا le prix هنايا unitaire ديال les heures de finition. مزيان. Donc هذاك l'acheteur غادي يبغي minimiser le coût ديالو. Donc هنايا max، في ال dual غادي تولي عندي min. Donc هنايا خصني ندير min Z, Z prime égale quoi? اش غيخصو باش يعرف le coût ديالو؟ غادي يخصو le prix وال quantité. ال quantité اللي غيشري وغيضربها في le prix ديال chaque unité. Donc هو غادي يشري 60 ديال le bois، خصو يضربها في y 1 اللي هو le prix unitaire ديال le bois. Donc غتولي عندي 60 y 1. غندير plus، الا كان هو غيشري 40، خصو يضربها في y 2 اللي هو le prix ديال les heures d'assemblage. Donc غتولي عندي 40 y 2. وغندير plus، الا كان غيشري 80 ديال les heures de finition، خاصو يضربها في le prix ديال les heures de finition، يعني le prix unitaire. Donc غتولي عندي هنايا 80 ديال y 3. مزيان. هنايا في ال dual نقدروا نقولوا بانه chaque ligne كتولي colonne et chaque colonne كتولي ligne. مزيان. Donc هنايا كانت عندنا هنايا une colonne، كيفاش رجعناها؟ هاي ولات une ligne. هاهي 60 هنايا، 40 هنايا، 80 هنايا. مزيان. Donc هنايا هاد 2 4 3 اللي هي في la ligne حتى هي غادي تولي colonne. Donc غادي تكون عندي هنايا 2 4 وغتكون عندي 3. مزيان. هذه في ال dual، حيت ال dual, c'est l'inverse ديال هاد ال primal. الا كان عندي هنايا inférieur، في ال dual غادي تولي عندي هنايا supérieur. مزيان. Donc اشنو غادي يبقى ليا؟ غادي يبقاو ليا les contraintes، ال contrainte الاولى وال contrainte الثانيه وال contrainte الثالثه. هنايا في ال primal غادي ن associer à chaque contrainte هذيك y. Donc في ال contrainte الاولى غادي ن associer y 1، ال contrainte numéro 2 غادي ن associer y 2، وال contrainte numéro 3 غادي ن associer y 3. مزيان. Donc كما قلت بانه la colonne غادي تولي ligne، donc غادي ندير 3 fois y 1 plus 2 fois y 2 plus 1 fois y 3، حيت هنايا x 1 ال coefficient ديالها هو 1، واحد. Donc غادي تكون عندي 1 fois y 3، وغادي نحطها هنايا comme une ligne. هادي colonne ولات هنايا ligne. Donc غتولي عندي 3 في y 1 هنايا، 3 في y 1 plus 2 في y 2، 2 في y 2 plus 1 في y 3 هي y 3. مزيان. Contrainte numéro 1. غندوزو لهنايا، عندنا 4 fois y 1. Donc غتولي عندي هنايا 4 fois y 1 plus 1 fois y 2, donc y 2, plus 3 fois y 3, 3 fois y 3. مزيان. Pour la troisième، هنا هادي colonne غادي تولي ligne. Donc 2 fois y 1, 2 fois y 1 plus 2 fois y 2 plus 2 fois y. 3. مزيان. وما نساوش بان y1 et y2 et y3 sont toujours positifs. مزيان، هذا هو le programme dual. Donc la conclusion اللي نقدروا ناخذوا من هاد le programme ولا من هاد la dualité، انه à chaque programme linéaire primal يعني on peut associer واحد le programme dual. يعني الا كان عندنا le primal max، le dual غيكون min، و inversement، يعني الا كان هاد ال primal min، ال dual غادي يكون max. La ligne كتولي colonne، و à chaque contrainte كان associer y1، y2، y3، وكندير le transposé بحال une matrice، le transposé ديال une matrice. عندي colonne هنايا غادي تولي une ligne، وغنحيد les x 1 وغادي ن associer y1، y2، y3، حيت هنا ولاو عندي هما les prix. ولات عندي هنايا ال prix fois اش؟ Fois ال quantité. Donc ال quantité ديال ال ressource fois ال prix ديال l'unité، prix ديال le bois، prix ديال les heures d'assemblage et le prix ديال les heures de finition. مزيان. Après هاد la dualité، on peut déduire la solution. يعني la solution، ما قلناش calculer la solution، déduire la solution، حيت في هاد le programme ديال هاد dualité، من ال primal نقدر نجبد la solution ديال dual. هاد la programmation linéaire اللي عندي، كندير ليها simplex، كندير tableau numéro 1، كندير tableau numéro 2، كندير tableau numéro 3، حتى كنلقى la solution optimale، c'est-à-dire كنلقى tous les Cj moins Zj négatifs. هذيك صافي كنحبس، j'arrête la solution optimale. Donc كيفاش غادي نقدر انا نجبد من هذاك le tableau numéro 3 ديال simplex اللي لقيت فيه la solution optimale، كيفاش نقدر نجبد dual؟ فهذاك le tableau numéro 3 كتكون عندي Cj moins Zj. مزيان. وكيكون عندي في هاد dernière ligne، كيكون عندي هنايا x1، ال colonne ديال x1، ال colonne ديال x2، ال colonne ديال x3، كتكون عندي e1، e2، e3. Donc هنا في هاد ال colonne ديال e1، e2، e3، كنجي ل Cj moins Zj وكناخد هاد les valeurs ديال e1، e2، e3 اللي عندي négatives، وكنحاول نحيد لهم ال moins، حيت la solution خصني انا la valeur يعني absolue. Donc عندي e1، e2، e3، كنحيد ال moins. Par exemple عندي هنايا moins 10 sur 3، عندي هنايا moins 5 sur 2، عندي هنايا par exemple 0. La solution ديال dual غتكون عندي y1، y2، y3 égal. Donc عندي هنايا moins 10 sur 3، الا بغيت la valeur absolue غتكون عندي y1 هي 10 sur 3، y2 هي 5 sur 2، و y3 غتبقى هي 0. Donc هذه هي la solution duale. وكنعوض هاد y1، y2، y3 فاش كنعوضهم في هاد minimiser Z، كنحاول نعوضهم هنايا، وخاصني نلقى هذيك Z ديال ال minimisation égale à Z ديال ال maximisation، كتكون égalité، حيت à l'optimum max Z égale min Z prime. Donc Z خصني نلقاها égale. مزيان. Donc la conclusion ديال هاد la dualité، c'est que à chaque programme linéaire primal، on peut associer un programme dual et aussi on peut déterminer la solution ديال l'une à partir de l'autre. مزيان. هذه هي la quatrième او la troisième question اللي كتجي. La cinquième question كتجي effectuer une analyse de sensibilité. Donc la prochaine vidéo ان شاء الله غادي نشوفوا l'analyse de sensibilité، وغادي تكون هي la dernière partie في le premier chapitre باش ندوزو le deuxième chapitre. Je vous souhaite bon courage et merci pour votre attention.